Voici l'histoire de Bou et des 3 ours. Il était une fois une petite Bou qui vivait dans la forêt avec sa maille et son paille. Un jour, elle partit caminer dans la forêt pour groupir des fleurs. « Petite Bou, t'élange pas trop, lui dirent sa maille et son paille. « Dac, répondit Bou. Sur le chemin, elle rencontra le Piaf. Et le Piaf lui dit « Bonjour, petite Bou, qu'est-ce que tu fais ?»« Je groupis des fleurs, répondit Bou. « Suis-moi, petite Bou, je vais te montrer la flore bonita bellissima, dit le Piaf. Il l'amena taf rapido jusqu'à la flore bonita bellissima. « Ah, qu'est belle, dit Bou. Tu es bien jolie toi aussi, petite Bou, répondit la flore. Mais qu'est-ce que tu fais dans la forêt? Je groupis des fleurs. Ma, vous êtes belle à tropper pour être cueillie, miss. Et Bou continua à caminer. Elle rencontra l'escargot. Et l'escargot lui dit « Jour, petite Bou, qu'est-ce que tu fais ?»« Je groupis des fleurs, répondit Bou. Suis-moi, petite Bou, je vais te montrer la flore mini piquinote, dit l'escargot. Et l'escargot la mena mollo jusqu'à la flore mini piquinote. Ah, qu'est mini, dit Bou. Toi aussi, tu es très petite, jolie Bou, répondit la flore. Qu'est-ce que tu fais dans la forêt? Je groupis des fleurs, mas vous êtes mini troppée pour être cueillie, miss. Et Bou continua à caminer. Elle rencontra la tortarue qui lui dit « Jour, petite Bou, qu'est-ce que tu fais ?»« Je groupis des fleurs, répondit Bou. Suis-moi, petite Bou, je vais te montrer la flore. Profumata smells good, dit la tortarue. Elle la mena, pom, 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 jusqu'à la flore Profumata smells good. Que smells good, dit Bou. Tu es bien parfumée, toi aussi, jolie petite Bou, répondit la flore. Qu'est-ce que tu fais dans la forêt? Je groupis des flores. Mais vous êtes profumata troppée pour être cueillie, miss. Et Bou continua ainsi à caminer. Elle rencontra le scureuil qui lui donna des tutti-frutti. Elle rencontra le hérisson qui lui montra des champignons et l'abeille qui lui offrit du miel. Mais il tardait et bientôt le soleil alla se couchoter. Ah, catastrophe, s'excria Bou. J'ai caminé l'anguille lontano troppée. Où c'est ma casa? Une noctée, je me suis perditée. Œilladant autour d'elle, Bou visa una lumiluce qui brillait entre les arbres. Elle proxima jusqu'à la casa piquinote. Elle gonça toca, ma nul ne répondit. Alors, elle poussa la porte. Elle entra la casa. Un bon fogo crépillait dans la cheminée. Sur la table, 3 bols de sope à l'olive fulminaient. Un gigambig, un médio et un piquinote. Bou gousta le gigambig. Poil, chaud bouillant. Elle gousta le médio. Berk, friougel, s'excria-t-elle. Elle gousta le piquinote. Miam good, s'excria-t-elle. Et elle glouglouta tout le bol. Ensuite, elle voulut s'assiéger près du fogo pour se reposer. Il y avait là 3 chaises, devant la cheminée. Une gigambig, une médio, une piquinote. Bou essaya la gigambig, elle était altitropée. Elle essaya la médio, elle était brancaleuse. Elle essaya la piquinote, elle était confordouillette. Bou s'y assiégea. Mais la chaise se bricassa sous son poids. Et comme elle était externuée, Bou décida de monter se couchoter. Elle trouva 3 lits dans la chambre à lit. Un gigambig, un médio et un piquinote. Bou essaya le gigambig. Il était hard raide. Elle essaya le médio, il était flagadamou. Alors, elle essaya le piquinote. Il était moelleux doux. Bou s'y couchota.
et s'y endormina. Pendant qu'elle dorminait, les 3 ours, qui étaient sortis caminer en attendant que la soupe refriousse, rentrèrent, back home, sweet home. Qui qu'a gousté ma soupe, s'excria Grand Ours en visant la table. Qui qu'a gousté ma soupe, s'excria à son tour Médiours. Qui qu'a glouté toute ma soupe, pleurchignage Titou. Qui qu'a touché ma chaise, s'excria Grand Ours en proximant la cheminée. Qui qu'a touché ma chaise, s'excria à son tour Médiours. Mais qui qu'a bricassé ma chaise, pleurchignage Titou. Et puis ils montèrent dans la chambre à lit. Qui qu'a touché mon lit, s'excria Grand Ours. Et qui qu'a touché mon lit, s'excria à son tour Médiours. Qui dorminait dans mon lit, pleurchignage Titou. Et réveillée en sursauprise, Bou panitrouilla en visant les ours. Elle se carapata par la fenestrine. Elle traboula la forêt à toute berzingue. Elle retrouva Illico. Presto, sa casa, sa maille et son paille qui l'attendrissaient avec impassiquiétude. Depuis ce jour, Bou meurt d'envie de retourner viser les ours.